viral, saprak viral. Iya, Bu. Nah, lagu nyang lagu paling nyang goyang-goyang nyan. Viral. Ini tapi kan ramé sih nyang lagèe artis-artis TikTok, follower-follower langsung di. Betul, jadi nggak iblok follower jih. Nyang ngaku iblok. Buka biasa jih. Nah, lôn deungoe-deungoe, iblok pakai peng. Oh, na bloe pakai peng sih. Nah, bloe pakai peng, pakai pulsa. Pakai pulsa. Aduh, Tuhan. Lumayan aja, hoi. Pui juga. Tak ipat. Sekarang dah mandum pakai peng. Saya kan dah dulu waktu kita buat. Hoi. Pupuk inoe. Nah, duduk. Nah, deungoe Pak Pusu. Pat, pat. Hai. Gudung, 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 gudung. Aduh, ngon TikTok. Gadoh. Deungoe ya Pak Pusu. Deungoe. Cik Iyeng deungoe yuk. Pusu kan? Oh, iya. Nurabai, Nurabai. Nurabai, baru masa tu. Baru mau cek, ya. Sambo, kadang jadi ngam kan? Ya, Bu Ina. Ya. Ya, kan yang cek. Memang dah. Bèk dah keudeh lé. Gadoh ngon TikTok. Nyan tradisi jameun pih rapat nyan. Ka kureueng, Bu. Paléng keu taeu tok meunan meunyoe putra hana dong sih. Man, makna jih hana teupeue, pura rapat nyan hana teupeue. Maka jih awak droe bèk dong lé TikTok, jameun jinoe TikTok saja lah ulèe. Iji harus taturi jih tradisi nèk di jameun pura rapat i pasé nyan. Go, tata, nyan tata. Kau kena jak, ya? Hah? Kau kena jak, ya? Pusu nan cin deungoe deh. Ya, kita lagi ada surat balik. Banyak tajak tenang deh. Soe lé nyan, ah? Hoi neuk jak lé awak nyan. Alah, bah kujak eu lé, kadang soe. Hai, hoi lé nyan, ramé-ramé that. Lôn deungoe Sura Bai baru meuhroe neucuka nyoe. Nyoe inoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Buka tamong-tamong lé. Gak, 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 gak. Nyan jamé peue na peugah, peue na peureulèe? Kan lôn deungoe dari jiôh lagak that meugudum-gudum. Oh, ya. Jadi lôn peugah, lôn tanyong bak aneuk miet nyoe. Ya. Teungoh lôn kadang-kadang bak maplang beudôh. Ya. Lôn kadang aneuk miet nyoe gadoh geupeugah masalah TikTok. Ya. Lôn tanyong teuk, na teupeue nyang pusu, lôn tanyong. Hana geuteupeue, hana geuteu'oh lé that jameun, hai Abu. Ya, ya. Padahai nyang keu nyoe, nyoe nyang tueng bunoe nyoe keu nyang keu rapai patai. Oh, ataupun rapai gantung. Meunyoe jinoe umum jih bak tanyoe rapai uroe. Oh. Ha, nyoe keunan rapai patai. Ha, nyan tapéh jih seubeuna jih tagantung nyoe. Nyoe pakon tapeuduek tapéh. Karena lôn nyang hana meuhojak teupeu-teupeu. Nya, nya, nya. Jadi lôn péh-péh bacut untuk tabudayakan dan aneuk-aneuk miet kadang na nyang jak kalon bèk gadoh tradisi. Nya. Ya, maka jih lôn peugöt keu nyoe. Jadi meunyoe tapeugöt gantung teuk ka agak payah bacut. Nah, nyoe lôn teubiet dari rumoh. Lôn duek yuk-yuk kayèe keu nyoe. Ya, ya, Pak. Mak rapai na le-le laén, meumeucéh rapai pasai tok. Rapai le, bu cuman karena nyoe memang meunyoe rapai pasai nyoe, beu lôn teupeue lam sejarah, na dua boh kabupaten. Kabupaten Aceh Utara wilayah timur dan Kabupaten Aceh Timur wilayah barat. Tapi na di saboh teuk ikheun rapai pasai jih rapai uroe. Tapi jih iduek ipèh ubeut jih. Tanyoe diameter jih kan rayeuk nyoe, ya, ban. Nyang keu lagèe nyoe seubeuna jih lagèe kheun rapai pasai atau rapai uroe atau rapai gantung kheun. Ya. Ma rapai nyoe dari peue geupeugah? Nyoe kan dari kayèe pilihan saji bak meuruboh, bak tualang. Ha, ban harus kayèe-kayèe pilihan. Lagi. Meunyoe Syekh nyoe sang nyang likot nyoe kan dari kayèe sangat. Emang dari peue bukan? Memang dari kayèe nyoe, nyoe kan, nyoe kulét jih kan dari kulét, dari kulét leumo biasa jih. Nyoe pih harus kulét leumo pilihan sebenarnya jih. Hanjeuet sembarang taboh kulét leumo, nyoe taboh sembarang tu hana su, hana meusu. Ha, ban, karena memang lagèe nyan dari jameun. Jadi pane asal usul Rapai Pasé? Rapai Pasé nyoe asal usul meunyoe geupeugah lam sejarah, nyang geumè oleh saudagar dari bukon Arab. Jadi geujak keunoe u Aceh, nan jih Ahmad Rifai. Geupeugöt lah bukon Rapai lagèe nyan, geuboh nan keu Rapai. Dan masalah nyan geupopulerkan lé Teungku Syekh Jailani Abdul Qadir nyang geupopulerkan masalah Rapai nyan. Jadi mana makna péh Rapai nyan kiban? Makna péh Rapai meunyoe takira makna jih, arti jih sarana untuk memanggil ureueng untuk geuikuti masalah-masalah agama ataupun untuk mempopulerkan masalah agama. Meunyoe jameun ngat nyoe karena baroe jih jiôh-jiôh cara geuhôi, kiban cara geuhôi. Jadi ban berkumpul nyang keu lagèe nyoe cara. Ci neupéh sigoe, Syekh. Jak lôn deungö. Lagu? Ya. Barang kapeue jeuet. Jeuet. Iwan, oh, ka jeuet, pulo. Ka jeuet. Seputaran lagèe nyan lagu nyan, lalu péh nyoe lagu tujoh. Jadi, tiep-tiep Rapai na nan ni mandum. Ha, nyoe buya itam nan. Mon. Mon meunyoe tandeng nyan, tandeng jih kiban? Su dari Rapai. Oh, su dari Rapai nan teuk nyang peutandeng, nyang pertama su Rapai. Nyang kedua, irama Rapai atau lagu. Ha, nyan lah peutandeng. Man Syekh, nyoe kiban cara talestarikan lom bah adék-adék tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe beu teupeue nyoe tradisi droe hanjeuet taboh, bèk malèe tanyoe ngon taroe teuh. Kiban cara talestarikan? Talestarikan nyoe, seureuji jih meunyoe na event-event nyang seureuji lagèe-lagèe ureueng nyan taikuti tanyoe. Tabelajar keu bak-bak ureueng nyang jeuet nyan, ban kiban cara ureueng nyoe bèk gadôh. Nyan masalah balo-balo jih, pakaian jih, itu kena nyang kana tinggai tabudayakan lé tanyoe. Taikuti, hana taikuti nyoe kan han mungken nyoe na. Nyan ban. Karena memang Rapai nyoe ladôm na gurèe, ladôm beulajar otodidak, hana masalah, memang jeuet nyan, hana payah. Agak Syekh kamoe lakèe idin. Ka, sama-sama. Bèk, tawoe. Lakèe idin kamoe, Syekh. Ka.